e toi o whalofa ma whatalofa atu sa mo le tino pele ni vaenga le fiafi o le tātou por kalame whaau le nei Manai o le Manava o ngā luenga. Moli atu mo oilo mo tu mo lau oilo ma futa mai ma lau whaafonga mai foi o le tautua whaau nei alau au nanga masani a le Global Kingdom TV channel tautua mo oi Samoa fitu aso le vaiaso a wā le upu fola le tua whatalo whatu si o tātou ainga le vaenga le fiafi lea ua angai atu hoi maota malawa niso i lātou lewa angai atu i whale whainga luenga ia malo le taua tai malo fo i whatu atoa malo le ngā lue le nei asu lea ua whaitau i tū lao n tātou angai atu hoi lea i tapua inga e maise o afiafi whale ainga malo le folau malo fo i le ono sai tiute mawhaiva le nei aso ia e lei lava se whaiva e asa ma se mau e whapena lava le soifuanga o lo tātou iai al te talo i anga le lei mai le tua ma no le whai o le whaiva ma no le ono sai o tau tiute whai o lo anga le lei mai pe le tua aso atu fo i vai manu ipuenga o no le o au leu whai masui mo e le aso ia wā le tātou porkalame ona ua le avanoa au na le tua o nisi fo'i o porkalame ma fuafuanga tono ainga ia lea ua angai atoa le tātou porkalame umalava i nei tātou ofisa tu tonu i au kilangi nei tātou tutulima le afi o le tātou maluta e au whale nganga ai mai no e mamao le ala Manai o le Manava o ngā luenga taulanga fiafi ia whape fo i tātou porokalame tau o lunga ai le tātou nanga le leipo o le lao ai a le tupu e mua o na watu fo i le whamalo ma le whaaftaitele ia i au na le tua sa ngā lue mai fo i le nei tai au i le nei aso i le ngā luenga o le fola ina o le tala le lei o le tua i ia le li mano le auna mano fo i le whalongolongo ti ngā ia mano fo i le wawa ai le tua malana ngā luenga se e atu tātou whatalofa nei vaenga o le fiafi i wō mapaanga tātou Global Kingdom TV ma futa mai so staff on nei ke lope a watu lima whatalofa atu lo ainga i le tala lei i ainga o whatu atua le tino ke miso se lavalo e mai moa whaafonga mai ai nei po whaamanuia tele le tua i lo ma futa mai i ai leanga le lei o le tua i mea umalava e whatalofa atu fo i le lea fiafi i le tino keriso o lo whapena o na whea ngai ma ngā luenga whai ui o nei fo yaso ia ma lo lawa le wha manu los ma lo fo i le auna i le tua e le se bea wha lea ngā lo tātou tauti ngā i le lii ma lona fina ngalo o tātou Manai o le Manava o ngā luenga ia leo tātou iai le leia fiafi o lea tātou tala noa ianga ale kerisiano tau ona savali ai e te tau ona tausi ai e te tau ona whaaitete ai e te tau fōi ona matalai ina ia aua nei taitai se ina i tātou e mai se aua nei i tau tau waaina le swafo Jesu Keriso lo tātou au na atu iai ia pea lona swafa e whau whatalofa atu fōi tātou a inga i Wellington o le lau mua o Aotearoa le soa tau mo Keriso i lau sunga taitai ulali na futo ulali ia whapea fo il mafutanga malosi soa tau mo Keriso whatalofa atu tātou tautua me lau nanga Global Kingdom TV nei vaenga o le fiafi ia whatalofa atu fo i sunga whawhenga inga ia whiu whengai ma tātou tutu lima le afi ai maino ma maole ala whapea fo tātou taulanga fiafi lima aso le vaiaso tautua mo e ia manuia le tūla e nea fiafi lau sunga whawhenga inga o to e se ai mosi o tātou motu i tutuila o no nisi foi o fuafuanga
iai leanga le lei o le tua i so se mea tula iai anga lea tfo i le tua i lu soa tau sunga le fai au ia fui mono ia o lo lua sa se lua wal fai ngā malanga iai leanga le lei o le tua whaftai atu foi i le tātou au nanga mai prefi Australia sunga le whawhengainga ia whamoana vili ia o lo tautua mo le tātou au nanga e ala i le tātou polkalame o tele mai le tala le leia Yesu Kiriso whaftai au auna whatalofa atu foi pasta le niva engo le aso whaamanuia tele le tua e mai se le tātou polkalame o le whaunga ngana o le malo Israelu au auna tuai le sunga le whawhengainga ia tīlau leima le whaktoa ia vailoa whaftai tele whamalo foi whai o le whaiva ia i o lua whaiva fola le tala le lei e talofa atu foi le sunga le whawhengainga ia tito ma le whawhengainga ia nanai ma le tātou polkalame ia stofi taitasi ia awina atu mo oi ave fua le vai o le upua le atua ia awal tātou sāwalinga i lewa yaso mo le toi whaftai tele sunga le whaiwhau ia tia whau si hosi prei o lo tautua mau auna me le tātou station i Melbourne ia i le tātou polkalame o le wha o la tanga mo le lalolangi ia e mai se foi o le tautua ma le unanga le tātou Samoa for Mission ia o lo whea ngai ma sunga le li missionary ia ko wati o stau ia o lo mafuta mai lewa yaso ma lewa yaso awa lava le fola ina o le finangalo le tua mo le atfoi whaftai tele lava ia wauna le tua le maua tau swafa ia lewa pale mai lunga o le tātou polkalame ia iai leanga le leia o le tua ia te oi le neia fiafi nisi o le tātou ainga le mafuta mai lunga o le tātou Facebook live lunga o le tātou YouTube live ia iai leanga le leia o le tua le fiafi nei ia o naua e sila mai lunga o le tātou au tūna o anga le kerisiano e whapewhea o le tātou mauti no lo tātou wolaina se soifuanga se tū ma se anga i whanua po le amiu o le kerisiano a o folau ai lo tātou sā i le ngā luenga le tua le alaua maua mai se tusi mo i tātou nea fiafi tusi a le apostolo Iakopo lo mtau po lua lo fai po fitu ia o lo ia se foi tau ia o lo foi o silafia e tatou o la tatou toi fa so le fiafi ia ona o le anga le lei mai o le tua o le Iakopo lo mtau upu e lua a lo fai upu e fitu e le ua whaiwhai e i la tau le suafa le lei wa ingoa ai o tau. Toi whafonga o le whaitawina o le awhionga pa ia le atua. E le ua whaiwhai e i la tau i le suafa le lei wa ingoa ai o tau. Ia whamanuia mai le atua i lau whafonga sa mua le fiafi. Tau ina ia ulu matafo lau i loto ma ai o finangalo tātou tangata. Ia le sa vali e tau na moli atu mo oilo maota mo lau Manai o le Manava o ngā ruenga. A whata oto se fisili mo i tātou le fiafi. O ha mai lau a mio. O ha mai le soifuanga o lo e ola ai Samoa. Le ase ngai o inga o lo whai mawi inga o le tua. Au te fia whaasoa ma o le ne aso tātou tusi. Matango fia le upo o le tua. E le ua whai ea i la tau le suafa le leiwa i goa ai au tau. O le laua lunga leo le soifuanga o sos tangata ke visiano. E na te wha mua Yesu i lono loto. E na te au maia Yesu e osi le lafia ngainga. Ta uai o wha naua le tua.
A o whapena o tātou wawai atu tātou Manai o le Manava o ngā ruenga livaenga o le afiafi. O le ngā lue mai lea o le mana o le atua i ate i tātou. E ala i la tātou a mio. E ala i tātou ana i le upo o le atua. E ala i le tātou whaamalosi le upo o le atua. Le angai ta tau ona i loa e le kerisiano i lona whaatua. A tātou wawa ai lam tātou whai tau i le upo o le atua. O le alofa atu o le apostolo. O le sasaa atu o lona loto i le kalesia. E mai se i lātou uma o lo nofo i totonu o le lau le ele. O lo whapena o na tūwa i le atu la au o le atua. Ma wha manato i le apostolo i ate i lātou. O le mea e fia te le ai. Pe a maua o tau i tofotofonga ese. Awala ni ngalo ia te oe Samoa e folau e le teime afe atu ai le whaanonoa. E le teime maua i tātou i tofotofonga ese. Ai a tātou matala. Ai a tātou no fota lelei. A wao le tofo ina o lo tātou pātua. E tupu ai le ono sai. A le manatu lea. O le fina ngalo leo le apostolo i le kalesia. Ina ia lātou manatu i ai. Ina ia lātou baba ai i ai male fia. Amen. Le anga ale eise tofo ina. Ele eise manu. Ale eise tofonga. Ele tupu lo tātou ono sa. Ia le tua. O le tala noa mai leo le apostol. O lona fia. Leo sa saa mai lona loto. Yo tau manatu. Le kalesia. O le mea fia tele ai. Ina wau tau i loa o le tofo ina o lo tau whātotua. E tupu ai le ono sai. Mai lai o le tala le apostolo. A ia ato atoa le Galuega le ono sai. Ina ia ato atoa o na sao ma le lei ai o tau. Ia le ai se me tasi e mativa ai o tau. Amen. Hallelujah. Lona winga ese ma le tā ua o anga le kerisiano, o le amio, o winga whaalia, o ngai o inga. Ea. Amen. Ei loa ai le tangata o lo e muli ai. O sa o tangata o lo e muli ai. Ia tātou muli i tūlanga aho o Yesu Keriso. Ia lei. Mai lai o tala tamanoa. O mea leo matua i o fia ai, le kalesia, le aupe lei. Ina ia ato atoa ai, ma ia sao ai, ona le lei ai, o tau ina ia le ai se mea e mativa ai o tau. Amen. Ni ia le ali. O le wha maoni le nao le atua iona tangata. Ua le manatu le apostolo i seisi lava tūlanga. A ua manatu ai le kalesia. Ia o tau manatu. O le mea fia tele ai. Pe a maua o tau i tofonga ese. Ai awalani a vea le tofo ina o lo tātou whaatua. Ma mea tātou te pā ua tuai. Manatua ele au maia ele atua se tofonga tātou te le mawhaia. God can never give us a taste that we cannot handle. E au maia ele atua le tofonga, e tusa ma le malosi wa ia te tātou, e mawhaia i on tātou wa manu malo ina tofina. Amen. O lea lana poloa i atua i le apostolo Iakopo i le kalesia. Ina ia lātou i loa lele. Hallelujah.
o le tofo ina o lo tau whātuatua e tupu mai ai le ono sai. Aua ne ngalo ia tau a ia atoa le ngā luenga le ono sai. Ina ia atoa ona le lei ai, masao ai, o e whaalongolongo ai. Ina ia le ai se me tasi e mativa ai o tau. Amen. Ala Manai ai o le whaamnatu ma le apopoa inga. Mai lai o le tala le apostolu. Ai a whai e le ai se poto iso o tau. Ina ole atuia i le atua. O le foa i mai. Ameni. O le foa i tele mai tangata uma. Ma le toi tau ua. Vai foi le a whai e le atua se me le ia te oi. E le toi tau ua e le atua se mea na ia whai ia te oi. E le peila o tangata. Ai whai se mea le tangata. E te mana o iloa atu e lea tangata, iloa atu e lea o kiki uma tangata uma e whaamtala ina i se mea le leina e anga le lei sis tangata. A whai mai le upo la apostolo Iakopo e kalesia o usoi le au pele ma le au whaatuatua o le mele i au tau manatu ai o le mele e fia te le ailo uloto pe a maua o tau i tofotofonga i sesi. Ina wau tau i loa, o le tofo ina o lo tau whatuatua, e tupu mai ai le ono sa. E longo fia al ke visiano ua matua i le upua le atua, e mawhaia ia o na lava tia o mea ti ngā e o mai. E mawhaia ia o na ono sa ia whawhitauli ma puapua ngā o soifuanga le tātou te iau. Ioi. Mai leo tala te maloa, a ia atoa le ngā luenga le ono sai. Ina ia atoa ono sao, ma le lei ai au tau amiu. Ina ia le ai se mea e mativa ai o tau. Aleluia. Wha umala ia upo te maloa. Na ia tala noa toi le kalesia. Ai a whai wale i se poto iso o tau. Ina ole atuia i le atua. O le fōa i tele mai tangata uma. Male le toi tau ua. Au mai e le atua se mea i ate oi. E le iloa e le a ao tau matau le meu whaia le a ao tau o ngabani. I whapena le loto le atua. A au mai e le atua se mea e nati le au mai ana o se vainga. E le au mai anga o singa tolu kuata. E au mai e le atua le mea atoa. Male le toi tau ua. Ni ia leri. Ona fua ina mai ai lea i ate ia. Ni ia lea tua. Bea lea so staimi sa molo watu no pele a inga o lea tua. O le wha malosi lea. Manai o le Manava o Galuega whai mai tala le apostolo a ia ole atu ma le whatuatua. Aua lava ne i masalusalu. Aua e le o le tangata e masalusalu. E tusa o ia ma pe au o le sami o sou i matangi. Ma ua fe lafo ina. A ia ole atu ma le whatuatua. Aua lava ne i masalusalu. O le tala na le fionga le atua a. Ne i manatu lava le tangata na te maua se me tasi mai le li. Hallelujah. Ia ole atu ma le whatuatua. Aua lava ni masalusalu. Ameni awa o le tangata masalusalu. E tusa ia ma le peau o le sani. Ua sou i le matangi. Ma fe lafo a ina. Ameni. I ia le atua. Awani i tātou manatu. Tātou te maua se mea mai leli. Pe a tātou le talitonu i le atua. Ameni. Pe meila i o le tala le fionga le tua. Pe mei upo al tamalo. O tau. Le au wha loto luai. Le au wha le mata. I ele. Le au wha le tu mau i luma o le tua. I ele. Aleluia. E le ua fai e i la tau i le swafa le lei.
ua ingoa I o tau. Amen. Mele o le upu o le atua. Ia oli le uso mativa ina ua faa maua lunga ina o ia. A ole mau oa, ia oli o ia ina ua faa mau lalo ina o ia. A wae ma vae atu ia e pei o le funga o la au. Ameni. I ia le ali. Le mea ua faa tusa ia le atua. Le tangata mau oa ai faa maua lunga. Aleluia. Ma le mea ua faa tusa ia le atua. Le tangata mativa ai maua lalo lona loto. Ameni. Te lola le te me oli le tangata mativa. Ina ua faa maua lunga ina e le atua lona no foa. Mi ia le ali. Awani manatu le tangata. Le tangata masalo. Le tangata faa loto luai. Le tangata faa le tu mau. Le tangata faa le matau I le atua. Na te maua se me tasi mai le ali. I ia le atu. A ia oli le uso mativa ina ua faa maua lunga ina o ia. Ono sa ia ina. E le pine o na faa manuia ina le atua oi lau ngā luenga o lo e ngā lue ai. O lo e ono sa ia ai. O lo tausi ai le ainga. Amen. A ole mau o. Ia oli ia ina ua faa mau lalo ina. Amen. A wae ma vai atu ia e pei o funga o la au. I ia le atua. A wane I pei tātou o le funga o la au. I ma vai atu. Nanga fe meitala tuspa ia alu wa ele la. Male vevela. Ona ma mai ai leo le vau. Ua ma an lili fo ilo na funga. Ma ua faa umatia lo na mata mo fie. Aleluia. Pi ia le atua le ne fiafi. O anga al ke wisiano aya. Ele ua fai e ila tau le suafa le wa ingoa ai o tau. O oi o le atali o le atua. O oi o le afafine o le atua. O ta tau o fa nau o le atua. Mai fai upunga e fitu. Ele ua fai e ila tau le suafa le lei. Ua ingoa ai o tau. Te ilo sa molo ua tunu peni. Ale leila ua mio. Ele whapena o na pini. Le tau ia le atua ia te oi. Aleluia. Ai loa le ke wisiano ilo na whaatua tua. Ale anga la ua mio. Bi ia le atua. Maila I o tātou mautau a. E le ua fai e ila tau le suafa le leiwa I ngoa I o tau. Wa I le suafa Yesu nei tau valea I a te oi. Wa I le suafa Iova nei I whaatasina I a te tātou mei e fai. O lono winga, o so se tātou ngai o inga, o le ngangana, o lau savali, o lau nofo I lalo, o lau tūlai lunga, o lau pupula. Amene. E loa le ke wisiano I lona whaatua. O le si me loa I le ke wisiano. E wha maoni I lona ola au auna I le atua. Amen. A ola le teime te wha alongo atu ua saule oli o le atua I ate oi. Nanga le whai mai tala tuspa ia. Ia oli le uso mativa ina ua faa maua lunga ina o ia. A ole mau oa, ia oli o ia ina ua faa mau lalo ina o ia e le atua. A wae ma vai atu ia e pei o funga o la au. Amen. Alleluia. Praise God. E wha mautuina le ke wisiano I lona lava tia o na puapua ngā. E wha paleina le ke wisiano I lona oti. Alleluia. Manai o Manava o ngā luenga.
Aua ne I pei tātou o le mauoa I ia le li. Amu ia I tātou o a vea I tātou matangata ua tupu ma ato toa lo tātou ono sai. Amen. A o mai whao sosonga. O na tātou mawhaia lea. O na tātou tutu ma te te atu. Pe a o mai le whao sosonga. Hallelujah. Amen. Tai atu si o tātou ainga. Le mafuta ma liva ainga o le fiafi. Amu ia le tangata o le ono sai le whao sosonga. Awa a uma na tofo ina o ia e maua ia le pale o le ola. Ma fola ina mai e le li I e alofa atu ia te ia. Ameni. A o ola le teimi e whaau so ina ai se tas. I ia le li. Awa ngi whaapea tātou a whaau so ina I tātou mai le atua. Ameni. Wafo I ele mawhai e le atua. Ona whaau so ina I tātou I mea leanga. Mi ia le li. Ai whai mai o le ngā ruenga lea lea li I o le leila o lang. O ia lea. Ameni. Na te whaau so ina I tātou. I ia le li. Ma tō sina to I tātou I mai leia le ti apolo. Ma whanua to I tātou I mai leia le fili. Amen. Hallelujah. A whao soina I tātou. Au al whapeo. Whao soina au mai le tua. E alou nā le pule anga le tua. E tū ale pule le tua. I ele li. A ia tai tasi ma whao soina. Hallelujah. Amen. Manai o le Manava o ngā luenga liva enga o le afiafi. Whamanuia mai le tua ia te oe Samoa o le tātou Manai nā o le Manava o ngā luenga. Ia lea ua anga le lei mai fo I le tua le tātou ainga. Alofa mai le tua. Whamanuia mai le tua I le whenga iai ma lava singa o le nei asu. Ia iai le anga le lei o le tua I le whenga iai ma ngā luenga whaiu. Tono maota malawa. Ainga o le whatua tua. Ia vi ia le tua. O le tātou Paul Kalame o so mai ia o le tātou taulanga fiafi. Ia e maise o le tātou lao ai al tupu. Whamanuia tele le tua. Ameni. Mana ia whamanatu mo tātou. Le anga o anga ma mionga ke wisiano. E ta tau ona I loa ai le o tātou I ngoa ai ai. Ameni. Awane I tau valea swafa o le tua ia tātou. Awane I tau maua laloina le ngō Yesu ia te tātou. Awane I whaatasina le swafa Yehova. Ona ua le anga le amio. Amene. Ai whai mai e loa le ke wisiano I lona whaatuatua. E wha maoni le ke wisiano I lona ola. E wha mautuina le ke wisiano I lona lava. Lava tia ona puapuanga. E wha paleina le ke wisiano wha maoni I lona oti. Ioi. E le ua whai ea I la tau le swafa le lei. Ua I ngoa ai o tau. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manai o Manava o ngā luenga. Whaau soina se tasi au al whapea. Ua whaau soina I tātou e le tua. Ameni. Ne ianga sala I tātou. Awai le mawhai e le tua. Ona whaau soina I tātou mai mea leanga. Malava. Praise the Lord. Hallelujah. Awape a whai e tō sina I tātou I mai lei matonga whiti ale ti apolu. Amene. Ona tō ai leo le tuina nau. Ma whanau mai e le angasala.
Ao ola le taimi matua i le angasala, o na whanau mai ai leo le oti. Amene. A whai maitala le tus pa ia, le au pa ia, le au pele, le au whaatuatua, le tino keriso. Aua ne i se o tau. O mea le lei fua ina mai lava. O mea ia mai le atua, e ato atoa, o mea lofa e ato atoa ona le lei, e mai lunga lava ia. Na luifo mai le tama, o malama e le o yate ia se mea whaaletu mau. Hallelujah. Praise the Lord. O anga ke wisiano o a mai lau ngangana. O a mai au ngai o inga. Tau na tangia le atua i tato wanga. Tato wa mio. Amene. Meltala tamaloa ya kopo aua ne se o tau. Amene o mea lelei malava e fua ina mai. A toa ma mea lofa e a toa ona lelei. O mea na mai lunga, mai le tama, o io le malama, e le o yate ia se mea whaaletu mau. Po sina li liu i titi, a olona fina ngalu, na whanau ai tātou le upu moni. Ina ia whai tātou ma whaapolo polo, o le upu maa ngai ana li tonu ia. Ina ia whai tātou ma whaapolo polo, o ana lava mea na whai. Amene. Mi ia le atua longo winga e tau ona pa ia le savali, pa ia le vaai, pa ia le tautala. So se mea. Amene. O anga ke wisiano. Mai whai upo e fito le tātou mautau ave. E le ua whai e i la tau le suafa le lei ua ingoa ai o tau. Mai lei o tala tamaloa, o uso pele. Amene ia taitasi le tangata o na whaatalise, o na whaalongolongo. Ia whaangese o na tautala. Ia whaangese o na ita. Amene. Hallelujah. Ia le tua. O le laua lungo nei mea umalo tala noa mai ele upo le atua. Manai o le Manava o Galuega. Le anga e le tupu le ami o tonu mai le atua i le ita o tangata. Amene o le mea le lefe mai tuspa ia to ese mea o whai ma whaalave ia te autou. Ma lafua i mea ele lava ma le leanga sinsili. A ia talia ma le wha maua lalo. Le upu watu tō ina o le mea le mwhaiona whaola ina ai o tātou wanganga. Wana o le upu monia le atua. Glory, hallelujah. Ameni. Ina ia whai tātou mai ana i le upu le atua. Hallelujah. Ia talia ma le wha maulalo le upu watu tō ina le atua mo i tātou. Hallelujah. Ina ia awane i avea le upu le atua. Na ona whaalongolongo i ai. Ona whaasise ina i leo i tātou pa. Amene. I ia le ali. Leanga ike wisiano e whaalongo le upu le atua. Babe i o le fia. Manai le upu o. Ai o kula songa fua. Toi fo i ai le ala na sauai. Amene. Vi ia le atua, a ia whai tātou mai ana i le upu. Ai aua nao na whaalongolongo i ai. Vi ia le li. I whaase ina i tātou. Hallelujah. Wal tala tuspa ia. O ai se whaalongolongo le upu le atua ai le ana i ai. E tusa ma le tangata o wa ai i le wha ata i ona lava. Mata na whanau mai ia. Hallelujah. Amene. Lewa ai le moni ma le wha maoni o le upu le atua. Ai se tasi whaalongolongo le upu le atua. Ai le ana i le upu le atua.
e tusa ia ma le tagata ua vaavaai le faaata i ona lava mata. Glory, hallelujah. Ea, ngau e se angalo. Amene. Ai a fai tātou mtangata e whaalongolongo ma ana i le upu o le atua. Hallelujah. E le ngalo i ata o le upu o le atua. Amene. A o le tangata e whai meritala tuspa i e matua mata i le tūla fono o le saotonga. Ina ia ato o toa ona le leia i o tangata. Amen. Praise the Lord. E le ua fai e ila tau le swafa le lei. Ua ingoa i o tau. A le le a mi o le fai au e tau valea le ingoa Yesu. A le pa ia le tau tala le fai au. E tau valea le swafa Yesu. A le sao le mesa vali ei vai o le fai au. Tau maua la loina le fina ngalo le tua. A le manuia me va ai mata o le fai au. Amen. Hallelujah. Fe mai a ia matua mata i le tūla fono le sautonga. Ua ato atoa ona le lei. O le upua le atua wa umana tuto ina mo i tātou. Ina ia tātou tu mau iai. Amen. Awani tau na whaalongolongo ma whaangalongalo. Amen. A ia ana ma whaalongolongo le ngā luenga. Ale nganga pa ia. E manuia ai tātou umalawa. Amen. Praise the Lord. Tā ua tele. Ngai o inga. E loa le kewisiano i lona whaatuatua. E wha maoni le kewisiano i lona ola. E wha mautuina le kewisiano i lona lavatia o na puapuanga. E wha paleina le kewisiano i lona oti. Pe a whaita tau te wha maoni. Amene. E meritala le tamalo ia kopo. Aise tase o iate o tau e manatu ifo. O ia o le tangata mi o tua. Ai le tā ofi le upumoni. O na whaase se ina i lava lea o ia i lona lava loto. Ua lea o ngā lana mi o tua. Amen. Ale hale ko inga anga ma le ami o tua o lo tala noa me le upu o le tua mo tato. Ele asese senga ma le mea foi le lea. Ma nai e o le tala noa i le upu o le tua i to tonu o le fale o le tua. Ai whafsa nga i lo mtangata ami o le anga. Tu ilu mo tupu ma lii. Ke ia ua pula le ako. Ta ia ua esele ngana i ngana ai. Amen. Vi ia leli. Aua ni o tātou mana tuifu. O tātou o tangata mi o tua. Ai moangi. E le tā ofi le upu moni e leli. O na whaasi se ina i lea. E ia i lona lava loto. Ua lea o ngala na mi o tua. Ao lea mi o tua la leo te fia vatu ia te o Samoa. O lo fina ngalo ia i lea tua. Ina ia tātou anga ai. Ina ia tātou tautala tala ai. Ina ia tātou wa mio ai. Me leo tala tama lo Jakopu. O lene foi. Lea mio atua i le leima le wha maoni. Luma o le atua o le tamalia. Ina ia tau sisi atu. Ie matua oti. Ma whawhine wa oti a lātou tane. Ma ia leo ia te i lātou. Amen. Mai lātou umo e mana o mia le fisosoan. Ia le nā malaina. Tele tangata ua matua oti. Tele whawhine wa oti a lātou tane. A o lea mio atua le whamanatu mai le apostol. O Jakopo mo i tātou le fiafi. O lene i lava lea mio atua. E le leima le whamaoni luma o le atua. Ina ia tātou tausi i e ua matua oti. Ma whawhine ua oti a lātou tani. Leo ia te i lātou. Amene. Vi ia le li. Manai o le manava o ngā luenga. Alofa mai le atua le nea fiafi. Amene. Alleluia.
E le ua whaiwhai ea I lātou le suafa le lei, ua ingoa I o tau kasi al meu ke fia watu sa moa. A yeise me te fia alu mo le fiafili alu, ma le suafa o Yesu na wha mangaloina tātou ang sala. Na ia au maia I tātou mai le loto o le ang sala. Alu mo ai. Awane ia. Awane whai mai tangata ia te I tātou I le suafa le lei ua ingoa I tātou. Amen. Hallelujah. Mi ia le atua. Awane I pei tātou o tangata whaaloto lua. Whai me tala ia kopo. Awane I pei tātou o tangata foi I whaapotopotonga. Se ilonga e mauang I mea whatoa I loa lau a mio. Se ilonga o tangata e lako e wakungi mea ia oi whakoa I loa o na o tau whaaloalo I ai. Ale whai mai, o lene I fo I lea mio atua, o le tausi I ua mato oti, ma whawhine ua oti a latou tani. I ia leli. Whamanuia mai le tua lia fiafi sa molo wa turu pele. E leanga le lei o le tua, le Manai, o le Manava o ngā luenga. Ina ia aua. Ina ia aua. Nei avea I tātou na au ni tangata e whaalongolongo I lana upu. Ai a tātou ana I le upu o le tua. Ma tausile I lana upu. Na ia aua nei whaatusaina I tātou e pei o le funga o la au. Amen. Alleluia. Whamanuia te lele tua si o tātou a inga le nea fiafi. O I tātou wa filifilia le atua, o e matitiwa I le neila lolangi, o ta mau a inga I le whaatua tua, o ta au fifoi I la tau I le malo wa ia fola ina mai, I e alolo whaatu I a te ia. Amen. Alleluia. Sepe le eise me lautanga, le eise me lo lima, a ia mausalilo tātou whaatua tua. Leanga ua uma o na filifilia I tātou e le atua. O e matitiwa I le laulangi nei. A lale ta mau a inga I le whaatua tua. Amene. O le na tō fia I tātou lea. Le man logo I a fola ina mai. E manui ai e alolo whaatu I a te ia. Amene. Mai leo le tala tuspa ia. Pei tai o tau I kalesia. O tau wha le tau loa le tangata matiwa. E leo o wha saua ea o e ta mau a inga I a te o tau. Ma la tau whetoso I a te o tau le whamasinonga. E le ua upu leanga ea I la tau le suafa le lewa ingoa I o tau. Manai o le Manava o ngā luenga. E iloa o e lau a mio. Ke wisiano e iloa o e lau tautala. E iloa o e lau tū ma lau savali. E iloa o e lau pupula. Hallelujah. Praise the Lord. Mai tala tuspa ia stolo Iakopo. A fai foi wa ato atoa na ana o tau tula fono silisili. E tusa male tusi. He meila ia e alofa atu I le lua te tua o ia peio o e lava ia te oe. Tau te a mio le lei ai. Ai a fai tau te whai lunga tangata. Ua o tau wanga salai. Ua whai loa ina ai le tula fono o soli tula fono o tau. Ameni. A wao se le tausi tula fono uma. Ameni. Wanga sala I la tau. Ma ua nofo sala I la tau I mea uma. Aisea leanga o ia lava na whita lai mai. Oi, o le atua, aua le mulilua. Amene, aua le fasio tangata. I ia le atua. Ia tātou ana I le upua le atua. Tātou tau tala I ai. Amene.
Awani I tātou whiwhaa masino ai. I ia le tua. Leo o tātou maua le saolotonga mai le tua. Tātou te sala mo monia. Ma whaia pea lona whina ngalu. Amene. I ia le tua le nei pō. O le leisi mea numera tasi e le tatau o na misi ma le ke wisiana. Mea e fusi ai lau alunga lau tua mea I le alofa whata maha o le tua. Amen. Nanga liwhai mai tala le tuspa ia awa o le alofa. E le alofa ngia o ia I le wha masinonga. A o le tangata e alofa o ia. E oli ia pe a wha masino ina ia. Waiwa ais tangata wha pēnā e wha masinonga e oli. Ai sea langa o tangata alofa. O tangata e le alofa. Amen. E le alofa ngia o ia I le wha masinonga. E wha maina. E wha alumaina. Mai le I o tala ta māloa na wha umana upu mai e whai atu I le kalesia. Le aupa ia umalava. Sea leo ngā. Pe a whai mai se tasi wa ia te ia le wha atua. Ai le ia te ia ngā luenga. Amen. E loa le ke wisiano I lona wha atua, wha atasi ma ngā luenga. E loa le ke wisiano, moni, I lona wha maoni, I lona ola wala uina. Mi ia le li. E wha mautuina le ke wisiano, I lona lava tia ona puapua ngā emo. Ai loa le auro lungo le afi. To ai loa le ke wisiano moni, ina ua ia lava tia I ona puapua ngā. Hallelujah. Amen. Whamanuia mai le tua, tātou aina. Manai o le Manava o ngā luenga. Amen. I leanga le leo le tua I atu uto umalava. Ia pa I atu ho I le nganga o le tua, anga le mai. Ia walfa o wina o tātou ngā luenga le le asu. Tai atu ho tātou ainga te talo. Ia ma le tapu ai mai ua manuia ai mea I le anga le lei mai o le li ia te tātou. Tai atu ho tātou ainga lungo penga te whailangi. Whaavnoina o lau taimi e mafuta mai ai. Ia I le nei vaenga o le awhiawhi o lau te talo le atua awana I mawai au whaamanuianga I lau ainga. Tu mau mai au manuia I lunga ia Samoa. Ia iai fo I le atua loa lofa tu noa I so se mea. Fusia ai mātou. Ina ia awana iai se mea tau fia I mātou le li. Mātou te tausi ma ana I lau upu. A wau oe lava o le mātou atua. E sili lava oe. Whautai Yesu. O e lava o le mātou kuluvanga. Maua ai lo mātou wawanoa tama. Whautai lau whamangalonga. O mātou wanga sala. O mātou te talo le li. E whamanuia isi o mātou atu nukpele o Samoa. Tu mau atu ia te oe lo lava vi inga. Nei māso mai o le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Ia, mai atau nei lau tau au auna. Au auna atu mo oe Samoa le upo le tua. Whaamanuia te le tua. Shalom, shalom. Tātou wheloa I tātou lao ai al tupu le fiafi soifua. Mai amanuia.